Tere päevast, aitäh tutvustuse eest ja aitäh ka võimaluse eest tutvustada teile täna oma ühisprojekti Tallinna Tehnikaülikooliga, mille eesmärgiks oli luua regionaalhaiglas võimalus määrata beta-laktaam antibiootikumide plasmakontsentratsioone, mis annab võimaluse kohandada teatud patsientigruppide antibiootikumravi ja seeläbi parandada nende ravitulemusi. Alustuseks täitan teile kolme reaalse patsiendi haigusjuhtu ja seda, mis on oluline antibiootikumide manustamise seisukohast. Nendel kolmel patsiendil on oluline erinevus. Patsient A ja patsient B on täiesti erineva kehakaaluga, mis oluliselt erineb ka normist. Ja teadupärast kaal määrab veremahu. Patsient C on normkaaluga, aga ka tema veremaht on oluliselt erinev tavapärasest, sest patsienti vereringesse on ühendatud kaks kehavälise ringe aparaati, ECMO ja dialüüsiaparaat. Samas patsient C esineb neeru puudulikust, neerufunktsiooni langust, mida ei ole ka patsient A-l või B-l. Aga kõigil kolmel patsiendil on ka midagi sarnast. Nad on kõik raskes seisundis haiged, keda ravitakse intensiivravi osakonnas ja kõik saavad sarnast beta-laktaam antibiootikumi standardses doosis. Siit küsimus kuulajatele, kas antud antibiootikumi annused on optimaalsed kõikidele nendele patsientidele. Esmalt teen lühiülevaate projektist üldiselt ja selle ajalisest kulust, nagu eelnevalt mainitud, tegemist on Tallinna Tehnikaülikooli ja Põhja-Eesti Regionaalhaigla intensiivravikeskuse haiglaapteegi ja labori koostööprojektiga, mis sai alguse juba 6 aastat tagasi. Toona head niidiotsad viisid meid suurepäraste koostööpartnerite juurde, kelleks oli TalTechi keemilise analüüsi teadus- ja katselabori juhataja Maria Kulp oma meeskonnaga, kes siis uuringu esimeses etapis töötasid meie vajadusi ja soove järgides välja analüüsimetoodika beta-laktaam antibiootikumide kvantitatiivseks määramiseks plasmast. Teises etapis toimus juba metoodika valideerimine antibiootikumi saavatel patsientidel, ja tänaseks on metoodika rakendatav ja kasutuses PERHi kliinilises töös ja selle läbi toimub pidev ja hea koostöö TalTechiga. Paar sõnaga minu ettekande tänasest staaridest beta-laktaam antibiootikumidest. Beta-laktaame nagu penitsiliine, tsefalosporiine ja karbapeneeme võib pidada haigla antibiootikumravi nurgakiviks. Nad on laia toimespektriga, vähe toksilised ja sagedasti määratakse empiirilise ravina. Beta-laktaamide olulised farmakokineetilised omadused tulenevad nende hüdrofiilsusest. Neil on madal jaotusruumala, neil on vähene võime rakku tungida, neid organismist elimineeritakse pealmised neerude kaudu ja neil on madal valgseonduvus. Farmakodünaamika seisukohast, aga tegemist on aeg sõltuvate antibiootikumidega, mis tähendab, et nende ravimite puhul kõrgete konsertsioonipiikide saavutamine ei ole oluline, esmaoluline, vaid efektiivse toime saavutamiseks peab antibiootikumi plasmakontsentratsioon püsima teatud aja jooksul üle patogeeni mikväärtuse. Ja see teatud aeg üle miki on kindlaks tehtud ravimuuringutega ning peaks standardjuhul olema 20-60%, mõnede andmete kohaselt 40-70% kogu antibiootikumi manustamise ajast, sõltuvalt siis konkreetsest antibiootikumist ja infektsioonikoldest. Projekti põhimõte on terapeutilise ravimmonitooringu teostamine, mis on selgemalt öeldes ravimi taseme mõõtmine verest. Ning mida esmavalikuna ollakse harjutud kasutama kitsa terapeutilise vahemikuga ravimitel ravimtoksilisuse välistamiseks. See vastu beta-laktaamide ravimmonitooringu peamine näidustus on ravi efektiivsuse hindamine ja aladoseerimise välistamine.
Klassikaliselt on beta-laktaamide ravimonitooringu sihtgrupiks kriitilises seisundis intensiivravi haiged, kellel esineb mitmeid füsioloogilisi kõrvalekaldeid, mis põhjustavad muutusi ravimite farmakokineetikas. Kõige sagedasem ja olulisem tegur on neerufunktsiooni muutus, mis mõjutab ravimi clearance'it ja eliminatsiooni. Siin pean silmas nii neeru puudulikust kui ka neerude hüperfiltratsiooni, mis on sagedasti alahinnatud seisund. Intensiivravi patsientidel esineb ka suuri vedelike nihkeid. Näiteks ageli on päevane vedeliku bilants plus 3-4 liitrit, mis suurendab ravimi jaotusruumala. Harv pole ka vastupidine, tugev miinusbilants või mitmeliitrine verekaotus. Seega, kriitilises seisundis haigetel on oht ravimi üledoseerimiseks ja kõrvaltoimeteks pigem sagedamini, aga alaannustamiseks, mis võib põhjusta ravi ebaõnnestumist ja antibiootikumi resistentsuse kujunemist. On näidatud, et kehavälise vereringe tehnikat nagu neeruasendusravi ja kardiorespiratoorset toetust pakkuv ECMO mõjutavad ravimite farmakokineetikat ja dünaamikat. Nii ECMO kui dialüüs võivad suurendada ringlevat veremahtu, mis võivad põhjustada antibiootikumi ladestumist ja põhjustada antibiootikumi ladestumist aparaadi pinnale. Kui neist kahest just dialüüsil on näidatud suuremat mõju beta-laktaamide farmakokineetikale. Hoolimata, et täna on meil kliinilises praktikas hästi kasutatavad ja levinud antibiootikumide annustamise juhendid neerupuudulikkuse ja dialüüsi korral, siis kliinilises praktikas me teame, et rakendatakse väga erinevaid dialüüsirežiime, mis teeb tegelikult beta-laktaamide plasmakonsentratsiooni hindamise neil patsientidel äärmiselt oluliseks. ECMO puhul on ka uuringud näidanud, et beta-laktaamide farmakokineetikale avaldab rohkem mõju haige kriitilises seisundis tulenevad füsioloogilised muutused, millest oli eelneval slaidil ka juttu, rohkem kui aparaat ise. Ka ekstreemne kehamass ja nende patsientide mitte standardne kehakoostis teevad ravimite annustamise problemaatiliseks. Klassikaliselt teatakse, et just rasvlahustuvad antibiootikumid jaotuvad suurel määral raskoes ja nende eliminatsioon on aeglustunud. Aga ka hüdrofiilsetel beta-laktaamidel on jaotusruumala suurem ja konsentratsioonid madalad, kuna raskude võib sisaldada 30% ulatuses vett. Teise põhjusena langetab konsentratsiooni suurem neerude verevool ja clearance nendel patsientidel. Seega ka adipoossetel patsientidel on antibiootikumide plasmakonsentratsiooni määramine põhjendatud oluline. Beta-laktaamide plasmakonsentratsiooni monitooringu tulemuste tõlgendamine on iga patsiendi puhul individuaalne, nii-öelda käsitöö, ning puuduvad universaalsed referentsväärtused. Tulemuste hindamisel võtame aluseks mikrobioloogilise info, milleks on minimaalne inhibeeriv konsentratsioon ehk MIC. Pikki väärtuse saame kas patsiendi külvi põhjal või kasutame epidemioloogilisi andmeid ja võrdleme seda numbrit siis mõõdetud plasmakonsentratsiooni tulemusega. Siit aga ise küsimus, kuidas, mis teha selle analüüsi vastusega edasi või kuidas kasutada seda ravitöös? Kuna me teame eelnevast räägitust, et kriitilises seisundis haigetel ja eelnevalt mainitud patsiendigruppidel on sagedamine probleemiks antibiootikumide alaannustamine ning teiseks seda, et beta-laktaamide efektiivsuse määrab ära põhiliselt aeg, mil ravimikonsentratsioon ületab patogeeni MIC-väärtust, siis paremate infektsioonravi tulemuste saavutamiseks on hoida ravimikonsentratsioon üle MIC-väärtuse tavapärasest pikema aja vältel.
Esmane eesmärk on hoida kogu ravi vältel ravimi kontsentratsioon üle MIK-väärtuse. Agressiivsemal juhul, mida soovitakse intensiivravi patsientidel ja resistentsete mikroobitüvede korral, oleks eesmärk väärtus vähemalt 4 korda MIK-väärtusest kõrgem kogu ravi vältel. Uuringud on näidanud, et tõhustatud farmakokineetilisi dünaamilisi eesmärke, ehk siis siin puhul räägin ajalisi eesmärke, on võimalik saavutada infusioonirežiimi muutmisega. See tähendab kliinilises praktikas tavapärase 15-30 minuutise antibiootikumi manustamise asemel kasetame pikendatud näiteks 3-tunnist infusiooni või siis püsi, ehk siis 24-tunnist infusiooni, kui antibiootikumi stabiilsus in vitro seda lubab. Paraleelselt, kui võimalik, tuleks suurendada ka antibiootikumi annust ööpäevase maksimumini, mis omakorda kindlustab, et ravimi kontsentratsioon ületab MIK-väärtust ning püsik eesmärk tasemel pikendatud ajavältel. Ja täna ma võin öelda, et beta-laktaamide pikendatud või püsinfusioone kasutavad kõik regionaalhaigla intensiivravi osakonnad. Täna on regionaalhaiglas võimalik määrata TalTechi abiga 7 beta-laktaam antibiootikumi plasma kontsentratsiooni. Selleks me hindame baaskontsentratsiooni ja seda ajahetkel, kui on tekkinud tasakaalu kontsentratsioon, ehk patsiendil on eelnevalt manustatud vähemalt 3 doosi antibiootikumi. Kuna meie jaoks liigub analüüs PERHist välja, siis vormistus käib selline paber saatekirjal ning kui proov on PERHi laborist sentrifugitud ja täielikult läbi külmutatud, viiakse see tehnikaülikooli laborisse edasiseks analüüsiks. Ja kui kellegil regionaalhaigla kuulajatest on tekkinud huvi analüüsi teostamise vastu, siis julgelt võtta ühendust kas minu või anestesioloogia kliiniku kvaliteedispetsialisti Andra Maris postiga ja meie juba aitame sealt edasi. Tulevik. Arvestades tänast regionaalhaigla antibiootikumi seire vajadust, siis järgmise etapina sooviksime luua või alles unistame võimalusest ka seeneinfektsioon ravi jälgimiseks. Nimelt ka nende ravimite puhul on kirjeldatud plasmakontsentratsioonides suuri indiviidi siseseid ja indiviidide vahelisi varieeruvusi. Beta-laktaamide puhul, aga mida me sagedamini määrame, oleks tulevikus oluline viia võimekus ka regionaalhaiglasse koha peale, kuna tänane 2 asutuse vaheline proovide logistika, õnneks 2 asutust asuvad 2 kilomeetri kaugusel, vaid on täna toimiv, aga aeganõudev, mis tegelikult pikendab analüüsi vastuse saamise aega meie jaoks, mis on teine kord väga oluline osa ravis. Ja kolmanda väga olulise tuleviku visioonina tooksin välja, et antud metoodika on ka väga heaks tööriistaks antibiootikumravi uuriva teaduse tegemiseks haiglas. Siia lõppu esitlen ka episoodi patsiendi juhtumist, mis on väga heaks real life näiteks antibiootikumi plasmakontsentratsiooni määramise vajalikkusest ning ravi kohandamiseks. 34-aastane COVID-pneumooniaga meesterahvas hospitaliseeriti süveneva hingamispuudulikkusega PERHi intensiivravi osakonda. Patsiendi eripäraks, nagu näete, oli siis tema äärmiselt suur kehakaal. Haiglasse saabudes patsient oli võrdlemisi stabiilses seisus, kuid arvestades riski ja tema põletikumarkerid olid madalad, kuid arvestades riskifaktoreid, alustati empiirilist antibiootikumravi amoksitsiliin-klavulaanappega standard annuses standard manustamisrežiimis.
Kuna meil tekkis mõte, et ehk see annus ei ole patsiendi jaoks piisav, siis määrasime amoksitsiilin kontsentratsiooni ning selguski, et see on alaläbine ning mis tõttu otsustati ravi antibiootikumiga lõpetada. Nädal aega hiljem tekkis aga patsiendil uus sepsis episood nimet urosepsis, mille tõttu alustati ravi piperatsiilin tasobaktaamiga taaskord standard annuses standard manustamisrežiimis. Järgmiseks päevaks põletikumarkerid olid veelgi tõusnud ning leid verekülvidest oli proteus mirabilis mikiga 4, mis tõttu suurendati piperatsiilin tasobaktaami maksimaalse ööpäeva lubatud ööpäeva annuseni ning manustati seda 3-tunnise ehk pikendatud infusioonina. Lisaks liidati ravisse ka vankomitsiin. Pikendatud infusioonifoonil määrasime piperatsiilin kontsentratsiooni, milleks oli 5,6. See tähendab, et see number oli üle miki meie jaoks, kui ta ei täitnud võib-olla meid rohkem huvitava sellise kõrgema või agressiivsemat intensiivravi patsientile suunatud eesmärki, mis on siis vähemalt 4 korda mikväärtusest kõrgem kogu ravi vältel. Seega tuli otsus muuta piperatsiiliin tasobaktaami manustamisrežiimi püsinfusiooniks. Ja järgmisel päeval nägime põletikumarkereid langemas. Püsinfusiooni foonil määrasime ka kontsentratsiooni, piperatsiiliin kontsentratsiooni, mis oli 36. Sellega me olime rahul ja rõõmsad. Ning paar päeva hiljem patsient viidi üle pulmoloogia osakonda üldrahuldavas seisundis. Patsient siis, ma tean, et täielikult paranes ja viibib loodetavasti kodus tavapäras elu juures. Ja alati ettekannete viimane slaid on kõige olulisem slaid, kuna siin saab kõiki olulisi inimesi tänada. Mina tänan ka kõike toredaid kolleege, kes on kaasa aidanud projekti õnnestumisele ja aitavad seda siiani projekti igapäevaselt töös hoida. Erilised tänud asendamatule Andra Marisele ja Mariale Taldekist, kes on meie jaoks alati olnud äärmiselt vastutulelik kolleeg siit ülikoolist. Ja siia tõin ühe pildi aastast 2016, mis võib-olla presenteerib või tõestab, et antud projekt on olnud suurepärane ja lõbus meeskonnatöö, mille nimel on panustanud mitmed tublid kolleegid ka oma enda verega, kui vaja, nagu pildil näha võib. Mina tänan, aitäh! Suur tänu, et väga huvitav, et kuidas iga üks oma erialal liigub ühel või teisel viisil siis personaalmeditsiini poole ja sellise järjest täpsema ja korrektsema nii-öelda aigeravi ja diagnostika poole ka. Aga natukene selline kiuslik küsimus, et arstid on teadagi sellised konservatiivsed ja võib-olla ma kõikide kolleegide kohta küll ei ütleks, aga võib-olla enda kohta, et laisavõitu. Et beta-laktaam antibiootikumide puhul on peamiselt küsimus ju efektiivsuses, eks mitte niivõrd toksilisus. Miks me kohe kõikidele võib anna maksimaalseid annuseid püsinfusioonina? Küsimus tekibki, et üks on see, et antibiootikum ravimi raiskamine ja siiski me ei saa ka öelda, et need antibiootikumid on täiesti kõrvaltoimete vabad, et näiteks imipeneemil, meropeneemil, cefepiimil on ikkagi reaalses elus ka neurotoksilise kõrvaltoimeid krampe, mida on ka reaalses elus siis nähtud ja infusioonirežiimi muutmine, et tegelikult püsinfusioon on kohati ebamugav. Näiteks kui mingil patsient liigub osakonnast, intensiivravi osakonnast mõnele uuringule või protseduurile osakonnast välja, siis toimub antibiootikumravi katkestamine. Kui patsient tuleb tagasi, on jälle küsimus, et kas me nüüd teeme jälle laadimistoosi ja kuidas me taas alustame seda püsinfusiooni. Et ühtipidi ta on mugav võib-olla manustaja seisukohast, aga teistpidi me ei tea veel kõike sellest ravist. No igal juhul suur tänu, aga ma saan aru, et nagu püsivalt ei pea monitoorima neid kontsentratsioone või peab kogu aeg monitoorima või?
Ei, ma arvan, et see analüüsi teostamine ikkagi peaks olema mõtestatud ja nii ta ka ongi. Ehk siis tegelikult need samad patsiendigrupid, keda ma täna välja tõin, oleks kindlasti need, kellel see analüüsi teostada. Võib-olla sellisel mõnel teisel patsiendigrupil, kellel lihtsalt igaks juks mõõdame, et ta ei anna meile kliiniliselt midagi. Et lõpuks me näeme ka, et noh, me selle tulemusega ei tee midagi, me ei tee muutusi ravis, et see on võib-olla ka jällegi selline ressursi raiskamine, mida me ei soovi teha. Aga suur aitäh, et tõesti väga õpetlik ja põnev, et ma arvan, et paneb meid ka nagu teistmoodi seda antibakteriaalset ravi mõtlema. Suur aitäh! Aitäh!